Herra, hérna er gripurinn. Það sýnir hvað að spytta frá henni. Þetta er magnað fyrirbæri. Það fyrsta sem að tekur eftir er að viewfinderinn á þessu, hann er álíka stór og sjónvarpið mitt. Þetta er náttúrulega bara eitthvað rugl, sko. En ég ætla að sýna ykkur aðeins frá vélinni. Ég ætla að renna yfir hérna stillingarnar og menjúið og fara svona stuttlega yfir það. Gerir það bara seinast eða ég sér vídeo. Og svo ætla að sýna ykkur frá vélinni. Ég ætla að mynda hérna fugla, nota fókuskerfið og aðeins að leika mér. Og já, svo. R3, þessi vél er rosaleg. Það er ekki hægt að segja neitt annað. Það er feelingurinn sem ég fæ með því að nota hana. Þetta er, jújú, hún er með stórt body og allt það og náttúrulega vísar í 1D, en hún er léttar en 1D. Hún vigtar eitthvað í kringum kíló á móti 1D var 1300-1400 kíló. Ég fæ ekki hlunga tilfingra, ég fæ meira svona velbyggð, örugg. Ég get tekið þessa vel hvert sem er. Bara hún er tilbúin í hvað sem er, sama hvaða veður, sama hvað aðstæður. Ég bara tek þess að vel með og málið þau þetta. Ekkert við þessum. Hún er náttúrulega, eins og við sjáum hann á framan á, þannig getur fókusað og getur stillt annað takkan á, minni mig. Það er ekki alveg hvað það var, mér í veður. Tengingarnar, hérna er að eina sem ég get sett út af þess að vel. Ég hefði viljað fá full HDMI. Það er leiðilegt að þurfa að vera með breytistykki. Vera með breytistykki úr mini HDMI yfir því. En maður er að tengja þetta við skjái og svona. Það er eina sem myndi vilja. Og ég vona að þið gera alltaf með R1. Það var draumur, þá var það bara fullkomu. Verðum við stafna að sjáu hvað takkarnir eru, ekkert mál. Og sjáum alltaf hérna, þetta er svo sjóma. Ok, stillum á Animals. Og tracking, já takk, area, ég ætla bara nota bara eitthvað að þessu, hvað er kemtilegt, ground, flexible, yeah. Servo, hef það á, ég ætla að hafa það á 0, ég vil ekki að þess flakki milli mikið. Svo sjáum við hérna, hvernig grípu fuglinn bara strax og heldur honum alveg saman þótt ég færi ramman. Þetta er þessna er ég með þetta á 0, en ef við setjum þetta á til dæmis 2, þá ætti hann að hoppa meira á milli. Og sjá, grípum hérna. Þarna er mjög mikil virkni í vókjörnum. Sjá, hann flakkar hann á milli. Strax komum við á næsta. Þetta er einmitt það sem ég mæli með að þið passið upp á þegar þið er að mynda eitthvað svona viðfang sem er á fullu, sko. Eða þið vilja alltaf halda ykkur við sama viðfangi, að taka það og setja í 0. Annars breyta þessu yfir í 2 eða ykkur alveg sama. En þið sjá alveg hvernig hún grípur strax fuglinn, sko, þegar maður er að beina sá. Þannig er ég bara að leifa vélinni að sinna þessi sjálf, sko. Ég er ekki, það var eiginlega ekki neitt fyrir. En það var bara að sjá um þetta. Þannig er ég að testa á móti sól, hvort hún grípur. Þetta er rosalega erfitt próf. Það er rosalega erfitt fyrir vélar að ná að fókusa á fugla. Það er litla hluti sem reyfast rætt á móti sólu og svona. En veist, ég náði, held ég ekki neinum fugl í ramma til þess að jú, þarna kemur hérna. En þetta var mjög vel gert, sko, og mjög skemmtilegt að nota vélina. Ég ætla að leiða ykkur bara að fylgjast með núna og setja eitthvað tónlist undir og svona hætta að blaðra yfir þetta, þannig að þið getið séð virknun í þessu. En ég mæli með endilega að þið kynni ykkur þetta og þið getið séð fleiri upplýsingar bara inn á netuslim.is undir EOS R3. Annars bara takk fyrir mig og ég ætla að gera annað vídeo þar sem að ég fer yfir menjúkerfið og segi ykkur betur frá hvernig ég stilt þetta og hvað gerir hvað hreinlega. Það er bara svo langt. Það er leita!